Hello! はい、こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。本日は質問をいただいておりますので、そちらを読ませていただきます。トルコさんからいただいた質問です。いつもお世話になっております。人体の捉え方など参考にさせていただいております。人体はなんとなく分かってきたのですが、バイクや車など機械っぽいものが分かりません。バイクや車など機械の書き方を教えてくださいということです。Alright, so, alright, first of all, I want to do something like this. Personally, I'm not a car and mechanical vehicle kind of guy. You know, I like drawing organic things. I like drawing people or animals and things like that. Even landscapes are, a little bit more appealing for me. But I want to do this because I want to show people that, even though I'm not a car person, anybody can do it, So it's really the biggest thing is that people really have to have an understanding of perspective, really. はい。ご質問ありがとうございます。それで、まず最初に申し上げておきたいのが、実は、キー先生、人や動物を描くのは大好きなんだけれども、ちょっとね、メカニックなものに関してはあまり得意じゃないなっていうのがあります。で、まだ風景の方がいいかななんて思ったりもするんですけれども、でも、せっかくご質問もいただきましたし、そんな風に得意じゃないなって思っている人でも、どうにか描くことはできるよっていうことをお見せしたいので、今日はこのご質問答えさせていただきます。ということです。Okay. So, so I'm going to do one little example first because this might be helpful for some people in terms of like how do you start where do we start with first of all, again, your brain needs to be in the right mode, and you guys have to have a little bit of understanding about perspective. はい。で、この機械のを書くときにはですね、パースが結構重要になってくるんですね。なので、まず最初にデモをする前に、このパースのことを説明しておきたいと思います。それで、頭の中をですね、機械を書くよモードに切り替えていただきたいと思います。Right. So, if I have, let's say, this box here, and I'm just roughing this in, right? もうそんなスーパー正確ではないんですけれども、まずはボックスを書いてますね。Right. So this is 2-point perspective we have here, right? はい。で、2点透視法で書いております。Okay. So now, top of that, or at least the next step, is to not just think of this as just like a box, but you think of this as a volume. It's almost like when we do figure drawing, right? We get like the big idea first. We put in the big volumes after that, right? はい。で、まず最初にここを書き入れたんですけれども、次やっていただきたいことが、これがただのボックスだよっていうふうに思うんじゃなくて、ここに物があるよっていうのを感じ取っていただきたいんです。これはもう人物画の時も一緒だと思います。Okay. From here, this is very, very rough. I'm breaking some rules here, but just getting the general idea. Now, let's say like if we're like looking down at the car, like we're looking like down, like so, right? This would be like the top of the car, or our box anyway. Excuse me. So this would be 3-point perspective. はい。で、今上から見下ろした時にどんな風な見た目になるかなっていうのを書いてみました。ちょっとね、ルールおかしいところもあるかもしれませんけれども、大体こんな感じになるかなっていう風なのはお分かりいただけると思います。上面が見えてますね。Okay. So generally speaking, if you're going to draw a car, most likely it's going to be maybe some 2-point, right? Or maybe some 3-point perspective kind of situation, right? Of course, it could be like a 1-point. Just a little bit here. It could be like a 1-point. If this horizon, like the car or whatever, it's coming at us. In other words, everything going in that way. So it's going to be like one of these three. It's either going to be like a 1-point, a 2-point, or a 3-point.
はい。で、車を描くっていうことは、おそらくこの3つのパターンのうちのどれかに当てはまるかなと思ってます。一番最初に書いたのが二点透視法っていう、左右に向かって収束していくような透視法ですね。それから、上から見下ろした時に、上面が見えてて、下の方がすぼまっていくよっていうような三点透視法。あるいはもしかしたら、車がまっすぐ正面からドンって迫ってくるような、そんな視点であれば、一点透視法、一番上に書いた、真正面がドンって見えるような形ですね。これのどれかになると思います。Okay, so once you guys have like an understanding of that, your ability to approach to draw a vehicle is going to be a little bit easier because you just need to think of it as like three-dimensional shapes. はい。で、この3つの書き方、そんな感じかって納得できたら、もう本当にこれは概論なので、正確なっていうところは求めないでくださいね。で、この3つに関して、そういうことかっていうふうなことが、頭の中で理解できていれば、もう車の書き方に関しては、アプローチする準備がしっかり整ったと思います。Okay, so I'm going to do a relatively easy one just to show you guys that you can do it. Okay, so I'm going to do a simple one here, which is going to be like a 2-point. There's a Mustang. Now, I'm not drawing this from imagination. I'm using reference here. Okay, and that's another thing. When you draw cars or vehicles, I don't even the the really great illustrators that I really admire. I mean, even those guys, they have reference. So I mean, unless you're kind of crazy genius like the Korean artist Kim Jong-gi, who can just like draw anything from his mind. Have reference nearby. はい。では、今からお見せするのが、マスタングです。二点透視法に写っている車の写真を見ながら、それをリファレンスにして書きたいと思います。もうどんなマスターでもですね、もうリファレンスは必ず持っているというふうに思ってください。皆さんもね、車を書きたい、あるいはオートバイ書きたいっていうふうに思って、でもそれってどんなものって思うんであれば、もう必ずリファレンスを用意してください。どんなものって思わなくてもリファレンスを用意してください。もう頭の中に全ての形が入っているような、もう超マスターでない限りは、リファレンスを使うのが一番いいかなと思っております。Okay, so first of all, so I'm going to start, and you know what? I'm gonna lay in like where my horizon. はい、まずは水平線ですね。Okay, that's another thing. Keep in mind, I'm doing this all freehand. Okay, I don't have any rulers or triangles and things like that. I'm not. Actually, it's a good idea if you have some rulers and triangles and maybe like some stencils for like ellipses and things like that when you want to really like fine tune everything. But if you want to do like a rough sketch, it's okay. We can do it freehand. It's okay. で、今日のデモはですね、もうすべてフリーハンドで行います。で、パースに関してもう突き詰めてやりたいんだっていう方は、もう定規とか三角定規とか、あとはなんかステンシルの入った定規とか、いろんな道具があります。そこまでやりたいよっていう方は、ちょっとですね、また別の方法でお勉強していただいて、そちらの方でやってみてください。ただもう、今日はもうラフスケッチです。ラフスケッチを気軽に書くよっていうアプローチでご紹介したいと思いますので、今日はフリーハンドで書きます。Okay. So, all right. So, the big question is like, okay, I'm going to draw a car. Where do I start? Okay. And I think you should. That's why perspective is important. Try to find the outermost turning edge. Use that as your anchor to lock onto, where the perspective lines are going away or they're coming towards or converging towards us. はい。まずですね、じゃあどこから書き始めるの一体っていう疑問が頭に浮かぶと思うんですけれども、もう一番最初に見つけるべきは、その車を囲む外形のですね、面の変わるところですね。その変わり目のところを見つけてあげてください。今、垂直線をそこに引きました。Okay, so looking at my reference, I think right about here is like where the outermost the turning edge is, right? From here, all right, I'm thinking about my on the horizon line, my vanishing points are over here. So that's another thing. I'm putting in just very rough, but my vanishing points will be about here.
はい。で、まずこの一番手前に飛び出してきているところの目の変わり目のところの垂直線を決めてあげたらですね、右と左の収束するポイント、バニッシングポイントを見つけてあげます。Okay. And of course, yeah, we're going to set it in down here as well. Okay. で、上からもですね、同じように同じ収束点に向かって、だんだん狭まっていくっていう線を引いてあげます。Okay. And I'm going to draw my vertical lines here so I can have my volume for my box here. I know again, and I always say, look, it's a little bit light, but we're going to build it up, as we go along. Okay. はい。はい。で、今左右にですね、垂直の線を引いたんですけれども、これでボックスのボリュームができた。四角い形の箱が自分の手に入ったっていうふうに思ってください。そこをですね、想像してあげることが大事になってきます。Okay, so I just have like a basic little box here. Now, this is not going to be anywhere close to like what the final thing is going to look like. But I'm just putting this here as just like it's like a little as an anchor for me, so I can start feeling it out at this point. はい。で、まずラフに薄く描くってことが大事だってことは必ず覚えておいてください。もうここから描き始めていくわけなので、今ここのところでね、濃い線でバッチリ決めようとは思わないでください。で、少しずつ描きながら、最終的なイラストに近づけていきます。Okay. So basically, yeah, I mean, I know my turning edge is here, and I know, well, the first wheel is about here. Okay. で、この上の変わり目、この四角の飛び出しているところですね。そこに決めたので、そこよりもうちょっとだけ左側に引っ込んだところが、車輪になるなっていうのがわかります。Now the truth is, on this car, I'm drawing a Mustang. The front part is coming forward a little bit more. It's going to be a little bit more of like an organic line coming out, like so. Okay. Again, I'm looking at my reference and I'm feeling it out, and I'm keeping it loose here. Not trying to get everything on the first pass. Just feeling it out. はい。で、今、マスタングを描いてるんですけども、車の実際の形を知ってるので、少しここのノーズのところがね、丸く飛び出してるんだよなっていうのが分かってるので、その形を描いてあげてます。何もかも正確に描こうっていうよりかは、その形を感じながら描いてあげてください。All right. So, and another thing, now the hood, or at least I'm sorry, like the hood, the roof, basically, is also like it's going back, and it has more of like an organic line. But I'm using my understanding of the perspective because this is going away back here. So I'm actually the hood is going up, over, and then going back down as it's going into perspective, like so. はい。で、今度ルーフのところですね。前のフロントからずっと後ろにつながってるわけなんですけれども、割とこれは有機的な曲線がつながってるかなっていうふうに思います。でこんなふうに書いてあげました。パースのところに従ってですね、遠くの方にちっちゃくなっていくっていう感じです。Okay. And then I brought it down over like the back part of the wheel here, like it's back here, like so, like that. So, and here's the front wheel, turning edge, like that. Now it's not the prettiest car, but we're getting the idea here. はい。で、後輪のところもですね、この辺でもう終わりだなっていうところは少しもうここでよしっていうところは濃くしてあげてます。それから前輪のところも、こんな感じっていうので描いてあげました。と、大体全体像が見えてきたんではないでしょうか。Okay. Another thing, in terms of the wheels here. So now the wheels are not going to be just like these little circles, right? We want to make sure it looks like a tire, right? So we have to find that turning edge again, right? で、今、薄く円で最初にタイヤを書き入れたんですけれども、もちろんタイヤって円じゃなくって、しっかり厚みというか太さがあるものですよね。なので、じゃあそこの面が、ぐるりのところと横と、どういうふうに、どこで切り替わってるのかなっていう、その切り替わりのポイントを見つけてあげないといけないです。So I have a wheel here. So now it has a little bit more of a three-dimensional kind of feel to it. The same thing here.
if you're turning edge there, like は that. い。では前輪のね、このタイヤのこうゴムのところと、それから脇のホイールのところを見つけてあげました。なので、今度は同じ感じで後輪のところもやってあげます。そうするとだいぶ立体的になってきます。Okay. Again, now, again, this is not the best way to draw a car. If you're going to, I don't know if you're doing this like for a client or something like that. I don't recommend that. But if you need to just basically like to get the idea of a car, this is fine. This is good. This is good enough. はい。でもちろんね、この、イラスト、キー先生、車得意じゃないよって言って書き始めたこともありますし、クライアントに提出するようなクオリティにはならないんですけれども、ただ、車ってこういう感じのものだよねっていうものを、紙の上に書くにはこんな感じでいいんじゃないかなって、キー先生は思っているそうです。Okay. Actually, I'm just about almost there. Actually, oops, sorry. Fix that. 書きながら、間違えたなって思ったら直して、もうここでよしって思うとこは少し濃くしてみたいな感じで書いております。Actually, oops. Another thing. Maybe I need to make this wheel a little bit bigger, actually. 前輪のはもうちょっと大きく書いた方がよかったなってことで今直してます。Okay. That's a little bit better. So for the people who are backgrounds like in industrial design and things like that, please don't hate me. もしね、視聴者の方の中に、こういうの得意だよっていう方がいらっしゃったらきっと皆さんの方がうまく書けるとは思いますが、この先もよろしくお願いしますということです。Okay. Bring that in there like so. All right. But yeah, it's that's the basic idea here for a car. Okay, but when you guys sit down like to draw your vehicles, make sure you have your reference. Check your reference as you're drawing. Okay. はい。繰り返しになりますけれども、車ってどんなのっていうのがわからない状態だったりとか、細部にわたってまで書けないっていう時代にはですね、どうぞリファレンスをしっかり見て書いてください。Okay. That's the basic idea here. Again, vanishing point. Just like that. Okay. I see what he did. There we go. Should be a little bit better. はい。ね、こんな感じかな、こんな感じかなっていうふうに繰り返しながら少しずつこう直して自分が思った通りの絵に近づけていくっていう感じですね。So the main thing is that this is just like a very rough sketch. Even if you need like to draw, to draw a car, because you just want to get the basic idea. Really, but you can you can clean it up, later, with better details after that. はい。まず、こんな風に、基本的なアイデアですね。どんなところに、収束点を持ってくるかとか、あとは、パースに沿っているかとか、前のタイヤがあって、後ろのタイヤがあって、あるいはルーフがどうなってるか、みたいなことを書き留めてあげてください。で、クリーンアップだったりとか、細かいディテールのところの修正っていうのは、いつでも後で時間をかければかけるほど良くなるものだっていうふうに思いますので、まず最初はこの、ラフでいいので、受け取ったアイデアを書くっていうことをやってみてください。I'm not gonna get any offers from Ford or from Honda anytime soon. But but look, if I was like if I was doing some storyboarding and I say, hey, look, I need to put a car here, or whatever, this is,
this is good enough. This is fine. And again, you always have the freedom to come back and clean it up. Clean it up later. はい。ね、ちょっとおそらくこのビデオをもしフォードの方とかホンダの広報の方が見て、キー先生にすぐオファー出そうっていうふうにはならないかもしれないですけれども、なんかストーリーボードを書いていたりとか、なんかちょっとした下書きを書いてるときに、ここに車があったらいいんだよねっていう時に使えるくらいのクオリティにはなってるんじゃないかなっていうふうに思います。また時間をかけて少しずつブラッシュアップしていけばいいかなと思います。Actually, it might be a claim against me actually in that case. But basically, yeah, I mean, like here, this is good enough. This is fine. To get the basic idea. はい。Okay. いろいろやりたいことはありますが、これでいいだろうということで今日のデモはね、このくらいで終わりにしたいと思います。Poor car. Looks like but the basic idea is there. Okay. Okay. So all right. So I'm gonna stop with that. Okay. And yeah, look, when it comes to like drawing things that are not organic, like people and things like that, it's really better to fall back on perspective. Find like what the big overall shape is, and find how that would fit in a page in terms of proper perspective. So if it's a car, it's probably going to be either like in 2-point or 3-point perspective. はい。人物以外のこういった機械的なものを描くときにはですね、まずその大きな塊として見てあげる。それがもうボックスであれば、しっかりパースに当てはめてあげるっていうことが一番大事だと思います。一般的には2点投資法を使ったものが多いと思いますが、今日は1点投資法はこんな見た目、3点投資法だとこうなるねっていうようなところも前半でご紹介しました。Okay. All right. So I'll stop there and I'll see you guys next week with another video. はい。では、来週のキークリエイティブスタジオもお楽しみにください。Okay. 本日はありがとうございました。Okay. I'll see you guys next week. さよなら。質問もお待ちしてます。